Kingullermik killiffigisanninngaanniit nangeqqissavara. Tikilluinnalerlugu angutitsialak tuttuinnarnik annoraarissaarluartoq. Qimmikka unissariannguaqaakka tassaakkua tipaa annoraalu allagilerlugit inuinnarmut pangalilerlutik unissagassaajunnaassimasut. Allatullu ajornaqimmat qimmit kiinaariarlugit suaarpara uneqqullugu. Unittorlu qamutini pissillunga qimmit siornangeriarlugit quaallunga saarlivigaara orlutigaluinnarlugu. Tamannullu illalerlunuk oqaloqatigileriannguaqaaguk oqaasii tamarmik paasinarlutik, taassumalu oqaatsikka tamaasa paasillugit. Papimmik ateqarluni unnerpoq. Nalunaarporlu qallunniarsimallutik angerlarniarlutik isigileramisigut qamutigut qimmigullu allagilerlugit utaqqisimalluta. Angutitsialassagut nerinnartoq nukeqarunartoq angisoorsuaq. Isikkua allanarsinnartoq takisoorsuarnik nujaqarami kiagunneranik kanermi poorsimallutik. Uattulli nuannaarpoq qungujulajuaannarluni oqaasissaarukkaangami. Ilakka anguteriarmata papik peqasiullugu inuit utaqqisut ornilerpakka isumalioqquterpassuit takorluugarpassuillu sarsuatilerlugit. Allorninnguit siunnanni aakkua soorlu sinnattut. Akilinermiorsuit oqalualaatigut oqaluttuatigullu tusaamasat takuleqqaarlugillu soorlumiuna tassa itsarnisarpassuit akornanniaatigut nillikarsimallunga. Angutit qassiigaluit arnat meeqqallu. Qamuteqarpullu ippassaanik takusatta assinginik takisoorujussuarnik tamarmillu issorsimagamik, tassa qaarisaasersimagamik issumik qaatigut nilatsikkamik oqimaakkaluarlutik pujagunarlutik. Inuit qassit qimmitit ataatsimut katitersimagamikkik tamarmik amerlasuunik qimutseqarput qangerlartutut pituttukkanik. Annoraavit takuleqqaarlugit assut eqqaanarput oqaluttuanik tusaamasat timaarmiorsuit torngit imaluunniit timersit assigiinngitsunik ateqartitat nunatta avannaani kujataanilu. Inuit issisiornermut angalanermullu sungiussilluarsimasut. Tassa taavannguarlu kiinaarserulunnersuara eqqaariarakku kanngutsippunga. Isigilerakkit tamaangaannaq arnat apummut ingillutik qamutinut iigarlutik meeqqaminnik milutsitsisut. Sunami taava issi nujaaluukkua kanersimaannguarlutik. Ukiarsiumminni tamarmik annoraaqarput, tuttut amii pinnernersiukkat saggaat assut allanartunik ilusillit. Arnat angutitungajak kameqarput qarleqarlutillu angittaarsuarnik qulitsaqarput nasaasartorujussuarnik. Soorluli makkua tamarmik amaatillit. Sunaaffami immikkut amaateqajuittut. Akortorujussuupput angittaarsuarnillu kineqarlutik. Pinnertaqaallu tuttut saggannguit meqquitaartut pukinik imaluunniit aqajaasa amiinik qaallorissunik allakkulaarsimasaramik. Angutit annoraagit allaanngillat, taamaallaat naammaannartumik nasaasaqaramik akortorujussuugaluarlutik kineqaratik. Sungiullugilli tamakku annoraat ilusimikkut pukertalersornermikkullu immikkoorput. Ataatsimut katilluta erniinnaq tiiliulerpugut kaffiliulerlutalu nuannaaqatigiilerpugut oqaloqatigiilerlutalu. Soorunami ukiut tuusintillit arlallit kalaallit Akilinermiullu imminnut avissaarsimagamik oqaatsigut assigiilluinnarsinnaanngillat, massa ataaseq oqaaserigaluarlugu oqaralugulu. Oqaatsit taagornerit taamaallaat allaalaaramik paasinarluarlutilli. Grønlandimi angalasartut malugisimajunnarsivaat qanoq oqaluppalunneq nunat imminnut qanittunnguugaluarlutik allarpaluttumik oqaaseqartartut. Tupinnanngeqaarlu uani naapeqatigiissugut taama uatsinnut ungasitsigisunik nunaqarluta oqaaseqatigiilluinnannginnatta. Sunali nalunaajagaq tamarmik paasinarmat nuannaarutigaarput erininanngitsukkut serngutissagatta. Tassani kaffisuutileratta uatsinnut ilassiuutsiuaartilluta oqaluasaallugit nassuiaatilerpakka suna pillugu angalasugut. Ungasissorsuarmi nunarpassuit ikersuullu illuanni nunaqarluta unnerpugut. Inuillu oqaatigaagut taakkunatut naapitaqqaatsitut oqaaseqarlutillu pissuseqartut inuutissarsiornikkut. Maanna angalavugut ilisimasassarsiorluta silamillu kaajallaanialulluta inoqarfiit tamaasa aqqusaarumagaluarlugit inunnik siulillit. Ilisimajumasagullu ukuupput oqaasii allattorlugit oqaluttuaallu tusaamasaallu itsarnitsat tamaasa katersorumagaluarlugit. Aammalumi paasiumavarput qanoq maanna inuuniarnerat, piniartarnerat, nuannaartarnerat, nalinginnaq pinnguartarnikkut soqulasarnikkullu upperisaallu tamaasa ersigisaat allertarnerallu. Kingornalu nunatsinnut utersaarutta saqqummersitsivimmi takutitassanik katersuiumavugut inuit pequtaat tamakkerlugit. Annoraavi, piniutaat, suullu tamaasa pigisaat ilagerlugit. Nunallu qallunaat takujuisaat assiliumavagut seqinersiortarluta. Aammalumi inuttaat tarrarsukkatigut assitaartortikkumallugit. Ungasinngitsumik marlunnik ukiigallarniarluta nalunaaratta qanorlu amerlatiginitsinni oqaluttuukkatsik assut quiasullutik nuannaaralerput, erniinnaq tikeraarumalerlutik, arnallu ilanngullutik nilliajuartuinnanngortut arnartatta takunissaat qilanaaralugu. Ikinngutitoqarsuartut immitsinnut iliortuaannarluta tamaani sikuinnarsuarmi unnuigallarujugut illuikkiorallarsinnarluta. Erininanngitsumik illorujussuit pingasut inerneqarput. Malugaarpullu apuserillaqqissusiat. Aput aqilimaartoq illuliaraat, pukkitsunnguanngorlugillu qulivaat kiattuliariniarlugit. Sualoqaaq nersunartassusii tamakkua illorujussuit qulingaagamikkik qaarajuttuinnanngunngajallugit. Illuikkat qummukujuliaralugit aputit saviusartukkat imminnut najummitillugillusooq qulingaagamik takorannerpallaartanngillat. Makkuali toqqingajattunik qulisat uatsinni unammisassaanngillat. Tamassalu ilinnivissuit suliaat mersernartut. Angutit illuliortillugit arnat saasuupput nivaataasarsuarnik apummik aqitsumik qaloorillutik illu oqorsarnialullugu qarmaat tamatuminnga matoorlugit. Tamakku nivaatta apuserissutit qisummit saattukujoorsuarmik sanaajupput nassunnik kiinaqarlutik taasarpaallu puallerit. Illuikkat quliniariarmata apummik illilersoriarlugit erniinnaq iserterput, taamalu nallavissaq illeq kusanarluinnartumik suliarineqarpoq. Apummut tullinngortittarpaat orpikkat nuersakkat tamakkua alliaallutik. Tuttut amii isuguttarnaveersimatittarpaat qaleriillutik inississimagaangata. Qullii marlunngorlutik ikiteriaramik illu erniinnaq kissappoq najoruminarsilluarluni, alianaavissorporlu iikkamik quliminillu qaamasuinnarsuugami. Illuikkamut taakkununnga pingasunut agguarluta tujorminnguarata tujormiulerpugut, tassa illusisimalerpugut, tuttunik tunnorasaartutsiarsuarnik iggakkaatigut. Oqaluasaarneq inussiarnersaarneq sunami taava silarsuarmi ernumanartussaq sunami sanik. Oqalualaavinik nunat paasilluarlugit atertaartortippagut. Iterlassuaq tassagooq Serluaq. Ikerasannguaq Sarfartooq ippassaani anguniarfipput qamutini nassaarfipput tassagooq Sullu. Tassani allassimavaa Suplu. Kangerlullu pulatigarput tassagooq Itersuk. Avannatsiannguatsinni Kangerlussuaq Maluksitaq. Nunannguattalu timinnguaniittoq Qeqertarsuaq tuttunniarfissuarput nassuttuujutippaat, uagullu erniinnaq Nassuttoormiunik taagulerluta. Tusarpassuatsinnik nuannaarutilluinnarparput paasigatsigu maanna nunnivitta ungatitsiannguaniittoq qallunaaqarfik Naajaanik atilik. Niuerniaqatigiissuillu akilinermi Hudson Bay Companyt Naajaat niuertoqartinneraraat Clevelandimik atilimmik. Arfannianullu siuttuusarsimammat inuit sakkuartuernermik taagoraat. Soorluuna silarput ammallartoq paasiartuleratsigu eqqarput nunallu atertaartortilerlugit. Unnuk siulleq tusarnaarnermut apersuinngitsuuinnarpunga. Taamaattorli erniinnaq paaseraa inuppaarsuit kuisimanngikkaluarlutik inussiarnivissorsuit akornannut pisimalluta. Nassuttuumullu ungasippallaanngitsunik nunaqarfippaaloqarpoq. Qimussaartaraluarluta takunngisungaannartarsimagatsigit patsisaasimavoq suli aasarsiorfitik najormatigik. Upernaat tamaasa siku piniarfiujunnaaraangat nunariartarneramik tuttunniarlutik. Aatsaallu tamarmik ukiumut annoraartaarsimaleraangamik tuttunik iluleriinnik sinerpartarsimapput maaleriarlutik tassa natsernut allusioriartorlutik. Imarmiut pinialeraangamikkik sikumi illuigaartaartorlutik nunaqaleraangamik tuttut amiinik mersussannginnamik aasiit upperisaminnik ajoquteqarlutik. Tamannalu pillugu aatsaat kaperlammersorsimaleraangat imarmiunut saattarsimapput. Unnugiartornerinnaap oqaluasaavisa ukiinissarput pilerinarsitippaa. Kajuminnartorpassuit naajorarmata inuit tikeraagassat piniarfissuit puisillit, aavillit, tuttullit takujartugassat. Pingaartumik uanni ilisimasassarsiugassarpassuit Jaaku ikiortigalugu. Sulilu unnorianngitsoq ikinngutigivissulerluta tamatta utoqqannguup oqaluttuarilertormagit itsarnisaalussuit meeraanitsinni aliikkutarsugavut ingimarisussussuaq, kaassassuk, kiviukkut, tassalu kalaallinut ataqatigiinnerat sutigut tamatigut erseqqissilluarpoq. Naak innassinissaq. Inuttaarsuagullu unganaraluaqisut ullaannguaq aallaannaqaagut sakkuartuarnermik naajaarmioqataanillu takornariarluta. Ulloq qiterarianngitsoq aarimmi qallunaat illorsualiaat Kangerluarsunnguup qinnguani toqqorterluarsimasoq alakkannguaqaarput inuttai pakasavillugit. Qaanngukkullu majorallareersugut illuigarpaalussuarni inuit anialeramik. Unittugullu immutinnaqaatigut torlulaarpaluk, apersuarpaluk, illarasaarpaluk. Kalaallit soorlu taakisaleratsigit tikeqqaaratsigillu akuni qallunaartaqartugut paasineqanngilaq. Baffinlandip ilaanit tununermiunit ilaasa aggersuimmatigut. Tamaani uisaruttulerluta sugamiuna illorsuup matua ikersitaarlugu kiinaq saqqummillartoq Amerikamiujup kiinarsua qingartoorsuaq nujai qeersaartut isaalu qanga inuusukkallarami arfanniaqataasarsimagaluarnermut tarajumit tappikkujukkunnaarsimasut. Sunaaffa tassa sakkuartuerneq. Utoqqarmut silaannarmi pueqqumi anorimillu naammassigunarsimagami aninissani kisigiliinnarsimagaa. Sunaaffalumi ukiumi aniuitsorsuaq toraarsimallugu. Orneriaratsinni erniinnaq ilassilluarpaatigut naalakkaminillu tului nunaannik aggerniarnissarput tusaamasuugamiuk erniinnaq inussiarnersivilluni iseqquaatigut qamutigut usigut qimmigullu suliareqqullugit innuttaminut. Uisoriallannerinnaq qangali iggatereerpaatigut tuttut neqaanik illinnarluartunik paarnarpassuillu aqerlortikka saqqummersiterlugit aajuna iiuminartoq tamaat. Uagullu umiarsuup qimagaani tamakku persuaasiai puiaasannguamik oqallorissinnartunnguamik ilariaratsigik tulluutsalluni akiniutissaarutiinnarpoq. Sunaaffami qiingajassimasukassak. Oqalualaarpassuit nalunaarsussaagaluarutsigit immaqa atuakkianngussagaluarput. Kisinnguami nuliaqarani Inuit akornanni inuugami sapinngisaminik quianartoq ujartarsimagamiuk. Sulilu unnorianngitsoq innuttanik tamaasa qaaqqoriarlugit qititsilerpoq Canadami qallunaanik naapitseqqaarnini nalliuttorsiutigalugu. Inuit tamakkua atuartuujunngissusia ilisimagatsigu qallunaatut qitittarnissaannik ilimaginngikkaluarpagut, sunaaffali makkua arfanniat ilarsuannik niuertulissuugamik nikagisassaanngitsut. Tamakkualu tuluit qitii Kalaallit Nunaanni ilisimasat itsarnisaaluit ammaannaqaagut sakkuartuerneq qitittunut pisortanngortillugu. Puigugassaanngitsumik unnuk tamanna sakkuartuernerup nuannaartippaatigut umiarsuarmiuittut qiimassuseqarluni. Qiteqaterpassuagullu qitsareqisut isigalugit allanarlutillu quianartaraluaqaat. Aamakkua angutit tuttut amiinnarsuini annoraallit. Arnalli qitinnialeratta angerlaagallarsinnarlutik saqqummeriaqaat tamarmik qallunaat arnatut annoraalersorsimallutik saattoralaaginnakassaat silasiutissaanngitsut qeqqusaannaat. Ilaasalu tamakkua assorsimagamikkik qamuuna iluatigut allannguamik atisaqaratik kamiillit kisimik. Taama qititsillutik kiaguleriaramik annoraavit timaannut nippussuleriaramik soqutigineqaraluarunik qissinnartassagaluarput. Allamilli oqarsinnaanngilanga, kaaviutissallugit tigulluarnaqaat. Kingornatigut aatsaat paasivarput sunaaffaana sakkuartuerneq, aammattaarli arnat nuannarisunnguugamigit. Nunaqqatini tamaasa kiassiornaveqqutissaannik tuniorarsimagai. Aperiannilu sooq angutit minitaasimasut. Illariarluni inuttut kutappaloqaluni akivaanga: Sua, unnit angutit nallinnanngitsoraaluit. Naajaarmiuni ulligallarujugut inuit aasiit alarni ajulerlugit kujatitsinni umiarsuaq ukiisoq tusaratsigu Mattormi. Piita Naajaarmiumi usuttaamik peqaserlugu umiarsualiartikkallarparput, umiarsuup naalagaa Berti Hudson Bay Companyp niueqatigiissuisa tamaani pisortaarpalutsimmassuk. Qaammalerpallu qimussimik qavungarsuaq Kuussuarmut Nielsenimut paartitsiniarpalummata nunatsinnut allakkanik aallartitsiumagaluarluta Piita siunersiuisikkiartorparput. Decembarip ulluisa arfineq-aappaani Poorsimaallu utimut aallarpugut. Ilagut tusagassiminnik erinisuunnaqisut misigisarpassuartinnik tusarleriartorlugit. Immikkoortoq tulliuttoq qulequtsersimavaa Angakkorsuarmi aavami tikeraajunera. Illunnguatsinnut tikeqqaarnerput inuttaaqqaarsimanitta kingorna puigugassaanngilaq. Uninniariartugut ilatta nilliasorsuullutik annivigamisigut qamutigut qalliinnarpaat. Tassali tusagassiminnik qilanaarnermik. Taannaqalimi Poorsimaallu tamannuk oqalualaa appilerparput, aappara inuttut, uanga qallunaatut. Inuttoornerpullu paasigamikkut tamarmik suli sualunnermik nuannaaqatigilerpaatigut akilinermiorsuarnik misigisassagut quiagalugit. Qiimaqatigiilluni inuusoqatigiillunilu angalaneq isumakkut eqqissinartorsuuvoq. Uagullu uani illunnguatsinni katitersimasugut angutit arnallu, ilaat Avanersuarmiut, ilaat Kujataamiut, qallunaallu nunaminnittaaq nunaqqatiginngikkaluit. Allamik asseranngilagut soorlu tamatta ilagiittoqarsuit. Nunagut qimassimaleratigit allanillu tatigisassaqannginnatta qatanngutigiinnarsuartut ileqqoqalerpugut. Sunillu qungujunnartunnguanik nassaarsinnaagaangatta meeqqatut ililluta nuannaaqatigiittarpugut. Qallunaat Nunaanni aallaqqaartilluta peqqutissatta ilaat umiarsuarmut umiiartumut biilimut usinneqarsimammata qassiit isumalluutigisaraluagut annaasimavagut. Tamaanilu inuilaarsiornitsinni maqaasinerusatta ilaat tassa oqaluttartussannguaraluarput umiiarnerup aserugaa. Poorsimaallu sakkuartuarnerup pisiniarfissuani oqaluttartumik takuniariaratta pisiarilertorparput. Tikikkannullu ilagut misillertinngikkallarpagut kisianni isaasimasutoqanngummata paarsuatsinnut eqqullugu pakasarlugit erinarsortileratsigu illoqatigut tupigutsallutik uikkamik soorlu makkua aliortuartut. Tamannalu suunngikkaluaqisoq oqaluttuannut ilanngutiinnarpara ikinngutigiinnitsinnut quiasoqatigiinniarnitsinnullu ilisarnaqutaammat. Qaatingajallutalu unnuaq tamanna oqalualaarlutalu pilersaarpugut qanoq iliornissatsinnik oqaloqatigiilluta. Inussinngikkallaratta ukiorsiornersuarput tamaat angalanissarput aaqqissorsinnaanngilarput. Maannali nunat angallavissattalu qanoq issusia paasisimaleratigit ukiumut upernariartorneranullu suliassagut aalajangersorpagut. Nassuttuumiilernerput tusaamaneqalermat qularinngilarput erniinnannguaq eqqaamiutsinnik tikeraarneqassalluta. Tamattali illusioriartorluta akilinermukarsimannginnatta asimut kajumittuinnarsuanngorpugut. Katsornalu naajaanut ilisimasassarsioriartulerpugut Birgit Schmidt Terkel Mathiassenilu, taakkulu Aaqqioq Jaakulu peqatiissavaat. Qanittuinnaq pigallarparput sila qaammarniariarpat ungasissumut piukkuulerluta. Tusarpassuatsinnik tamatta uku tupinnarnerutippagut. Qavanersuarooq nunap qeqqinnaani timaamiorsuit napaartunut, tassa orpissuarnut, qanittut paallermiunngooq. Immaminnguup uumasunillu imarmiuni nalusut tuttuni piniagallit. Oqaasiilu allaarpalukkaluit nalunanngitsoq inuttuttaaq oqalunnamik tamanilligooq inunnik ik qilinnut tulliullutik. Paallermiut tulliilu Qaarnermiut Illuliaartiummiullu takuniariartorpagut ukuulluta. Birgit Schmidt Jaakulu januaarip qaammataani aallartussaallutik. Helge Bangsti Arnaruluk Qaavigarlu uangalu malinnaasussalluta angalasussat tamaasa pikitikkallarsinnarlugit. Avanersuarooq Ikerasassuarmi Sarfartoorsuarmi nunaqarput tusaamanartut pinerrarissut Illulimmiut aasami ukiumilu pingaartumillu ukiumi sikukkut aaffakkajussuit aasami tuttuagajuttut. Nunaqarput qeqertannguami tassani Ikerasassuarmi Illulimmiut nunaannut ungasinngilaq Baffinland qeqertarujussuaq. Silarsuup qeqertaasa annersaasa ilaat suli iluamik paasineqaranilu assilineqarsimanngitsoq. Illulimmiut aqqutigalugit taanna takujartortussaavaat assiliartorlugulu ukua Piitaq Terkel Mathiassenilu Aaqqiooq nulialu Arnannguaq tamarmillu qaniorneqassallutik Illulimmut Poorsimaamit. Illorpulli inuerulluinnarsinnaannginnatsigu paarsisoqartariaqarmata pequterpassuagut innuttarsuatta ilaannik ikiortilerluni paasussanngorpoq, tassa sulialuttussanngorpoq, arnartatta inuusunnersaat Poorsimaap nulia Aqattaq. Niorruartussat siulliit aallaarsimatilerlugit tikeraartut nanivaatigut aavakkunngooq. Angakkorsuaq piniallaqqissorsuaq avannatsinni itilleriami nunaqartoq. Tujormiarigatsigit, tassa illussisimatikgatsigit, ullut arlallit assut nuannaraagut tatigalugillu. Tikeraarsarmatigullu pisinnaasugut tamatta erniinnaq akueraagut. Aamma kattorna aalajangerneqarpoq aava pania Apaal uialu Taparti uatsinnut kiffanngortussanngorlutik nunarpullu inueruppat Aqattaq paaqatigissallugu. Piitaq umiarsualiarami naajarmiuni ilagivaa tamaanimiu Usuttaaq. Piitalu uteriarsimatilerlugu malinnaalluni ornippaatigut nunaqqatigiumalerluta. Sunaaffali taamaaliortarnialersut qassiit piniallaqqippallaanngitsut neqaatigut nalinginnaat pequtigut piumallugit qanitannguatsinnut nippussorniartalermata. Piitap umiarsuup naalagai Perti assut unnersiutigaa nuannaarutigaarpullu tamatta aalajangersarsimammassuk qallunaat nunaannut paartitsinissaq qimussat aallarartussaallutik ukiorissippat. Imaallaat kingulitta ilimaginngisakkut tusarluassammatigut. Ukiileqqaarnitsinni assut uitsatigaarput nerukkaatissaq piniartigut eqiasujuilluinnarlutik ujarlerluartuujuaannarput, kisiannili iluamik neqaatitaarneq saperparput qimmerpassuaqaratta. Ilami 70 eqqaasioramikkik. Sikunngikkallarmat Nassuttooq tuttuaffiilluarparput pingasunillu nannuffigalugu. Sikuleqqaarmallu sinaani angusoqartarpoq qassinnguanillu aaffattoqarluni. Ukiorissilluarmalli piniakkat akuttorluinnarput satsissorlu qimussigassaanngimmat maniilaruuluullunilu aalasumillu sikoqarmat kiisa piniarfissamik noqqaalerpugut. Ungasissuliannginnitsinni qimmit puallarsartariaqarmata. Oqarsinnaagungalu tamatta inuit qimmillu nunami assut allassarpugut, issersuaq, persorsuaq qatsungajuilluinnartoq. Ukiileqqaaratta sapernguniartaraluarpugut, sunaaffali tassa kisimi angallavissaq. Uagut annoraarissaartorsuullutalu nerisassarissaartorsuugatta katsornaq sungiupparput. Qimmittali anorisiornersuaq quleruutiilluinnarpaat. Taamaammallu ilungersorluta uninngatitsiartariaqarpagut avunngarsualiartussat allannginneranni uagullu timaamiorsuarnut aallariartunnginnitsinni. Aavap kajumissaarsimavaatigut nunami eqqaanut aaffanniaqqulluta. Aaqqiukkulli Poorsimaakkut qanittuinnarmut angalasarallarlutik Baffinlandimut qimussernissaminnut iluarsaaniarneranni Qaavigarsuaq peqasiullugu avannamut aallaannarpunga silagissuaq kisianni anori issilu. Nunarput massa taama kujasitsigisoq. Tassami oqareersimavunga Kalaallit Nunaanni missilioraa Sisimiut kujataat. Usuttaaq tapartilu peqatigalugit Maluksitap eqqaani neqaataani ussunnik aqqusaarsisarluta kiisami itilleriaq qanillilerparput. Taarsilluinnalersillugu iterla ikaalerparput anorsaannguartillugu assumut aasiit. Soorluliuna issip kiinarput savimmik pilattoraa, soorunami 50-inik issimmat. Nunaniarluta illuliorfissatsinni isumanialersugut siunitsinni erseriannguaqaaq sannersukannerluni qimussersuaq. Qimminnguit qamutinnguit uku. Qimmerujussuit qaqortuinnangajassuit 12 takeqatigiinngitsorsuarnik pituutallit, qamuterujussuillu qanormitaava takissuseqarneramik inuit arfinillit kingulerillutik issiagaluartillugit soorluli ukua inoqanngitsut. Pangallussisunnguit ukua qimmiisa pamiui itikkorlutik kingulliivisa niffaani eqqaa tamarmi pujuinnanngorluni. Uagulliuna takussunaaraluaq quloortoorsimalluta assumut qiperuusaapalullugu anori. Nalleriarluta unikkamik qamutinik pisseriannguaqaaq inuarannguaq saggarneq qernertuinnangajannik qulitsaqarluni qarleqarlunilu kiassiortunnguaq. Una nasaanngarmi niaqua meqoqanngingajalluni umiisa qalasiat tikingajassimavaat. Soorluliuna qeersoorsuaq tamarmi kanermi ulissimalluni. Ilisaariarlutalu erniinnaq suaarpaatigut: Qujannamiik, qujannamiik. Tassa sunaaffa iluatsilluinnarlugu ujaarput aava nalaallutigu. Pavani nunap qeqqani aasarsiorsimagami tuttuni tamaanimiu ileqqua malillugu ukiumut annoraassatik tamaasa ineqqaarlugit sinaanut piniariartorsinnaagamik nalunaarfigaatigut suli sikuliarsimanatik sinerpartaraluarlutik. Iterlaallu taassuma najukkatta timitsiannguani nunaqarlutik sinaagooq misissoriartorsimagamikku aaveqarnissaanik itilleriallu Noah aputiginnersiorsimallugu illuliorfissaminnik, tassalu angerlamut aallartut nalaalluarsimallugit. Tappavungaannarsuaq aallaqaagut nunamut. Kuussua atummersutsiarlugu tasinnguit aqqusaaqattaariarlugit aarimmi tasersuaq alakkarparput illuigerasaartorsuaq qulliilu taqqilluarsimaneramik soorluli makkua ungasillutik naneruarsuit qaamanerup qinnguaanik. Arnat erniinnaq aniaffigaatigut aavallu nuliata oqulup iseqquaatigut qimmiut qamutigullu usigullu soqutigeqqunagit allat suliarissammatigik. Taama kialaarsiorusutsigalunga isinngileraluarpunga isuisakka takoannarinermik. Tassami aatsaat timaamiunik nunalinni takugama tikitsillungalu. Aajukua saannguanni illuiarujussuit tallimat anginaarsinermut soorlu makkua Romami guutisiorfiliat marmorimik qarmakkat. Usinialeratta ikkaa killingat manernik nanerualersorsimammat suli alutornarnerulerput. Tassani nunallit ilagiinnarsuugamik illuikka ukua tallimat ataatsimut katissimavaat torsuulersorlugit imminnut atasunik qaajarikkuutaartunik. Tamakkualu illut inoqarfiit saatsiannguatigut suli taamak torsuuppassuit atallutik querpassuupput amminut neqinut orsuutinut sunullu tamanut. Takoqqaarlugit uisanaqaat. Oqaluttuakassallu eqqaaginnarpara Kivioq terianniami nuliamini malinnilluni nersuterpassuarnut innimmat nunami tamaani siseqartunut.